Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh Njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu siec ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, Njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv ganh laengz daaih dix yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv jiex daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic weic Ziouv jiex daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njoux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih gunv bungx hnyouv Yesu, Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Mbuo lomh nzoih daaih zipv singx hnangv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien, zipv cing-nzengc haic nyei singx njuov gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ih zanc yie gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix caux mienh tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun. Mbuo lomh nzoih daaih zipv singx hnangv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien, zipv cing-nzengc nyei a'ngunc wuom gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ih zanc yie gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix caux mienh tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun. Mbuo lomh nzoih ceng Ziouv Tin-Hungh gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien, bun mbuo baaux singx nzung ceng Ziouv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ih zanc yie gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix caux mienh tov Ziouv korv-lienh. yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv. Ziouv se zoux yie mbuo Ziouv yaac zoux yie mbuo Hungh. Ziouv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv mv goiv yienc, mv gunv baamh gen nyungc-nyungc goiv yienc, Ziouv mv goiv yienc, Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv yietc liuz zoux Hungh, Ziouv yietc liuz zoux yie mbuo daux gaux nyei dorngx, tengx yie mbuo baamh mienh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh puix duqv yie mbuo ceng. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv norm-norm jiu-baang, tengx jienv yie mbuo laanh laanh mienh sung-sung nzuih, oix zuqc ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei mengh oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv zunh doz, maaih sienx fim henv, maaih cong-mengh yiem Ziouv dorh yie mbuo, dorh jiu-baang, tengx yie mbuo haih sienx duqv wuonv, tengx yie mbuo lingh wuonh haih loh yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, caux yie mbuo naaiv koi ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ziouv zaah mangc yie, ih hnoi hiuv duqv yie hnyouv. Njoux Ziouv se yie, hiuv duqv yie hnamv nyei sin. Mangc gaax yie hnyouv, yiem naaiv maaih haaix nyungc zuiz nzauh nzengc yie zuqc nyei zuiz, bun yie duqv njoux. Ziouv, yie jouh meih, tov guangc nzengc yie nyei zuiz, zoux ziangh laengz nyei waac bun yie cing-nzengc hnangv. Tov Ziouv Singx Dongh mbuoqc jienv yie hnamv nyei hnyouv bun yie jorm hnyouv za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Zipv yie ziangh maengc yiem naaiv jiex mingh gunv jiex. Yie fungx bun meih yietc liuz fu-sux Ziouv hnangv. Zipv yie nyei en caux qaqv mengh dauh, yie ganh yie fungx bun Ziouv yaac tov Ziouv caux yie yiem. Ziouv nyei Singx Lingh maiv douh sin mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv longc douh yiem yie jiez gorn sin hnyouv. Ging-Sou mbuox yie, Ziouv haaix nyungc Ziouv oix bun yie tov Njoux Ziouv ceix Ziouv orn-lorqc bun yie. Ziouv, Ziouv Yesu, tov Ziouv daaih zaah mangc hnyouv, se gaax yie hnyouv nyunc maaih orn nyei sic fai? Tov Ziouv nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, yaac bun yie nyei hnyouv kungx nyunc orn ei Ziouv nyei leiz. Yiem naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv gengh jienv nyei oc, maaih i nyungc Tin-Hungh liepc daaih heuc mbuo zoux. Mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux oc. I nyungc naaiv dongh Yesu Giduc ganh gorngv oc. Maaih nyungc da'yietv nyungc oc, Yesu gorngv heuc mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'nyeic nyungc ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc nyanc singx hnaangx. Yiem mbuo jiu-baang nor, yietc hnyangx biei nzunc mbuo maaih juangc jienv nyanc singx hnaangx. Ih hnoi mbuo buatc ganh nyungc deix nyei oc. Aav dangh mbuo ndaangc yietc gau nor mbuo zoux baac nor mbuo gapv zunv daaih mbuo se daaih daux gaux weic doic, mv baac ih hnoi bun qangx mbuo maaih qangx nyiemc mbuo nyei zuiz. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx oc, maaih qangx caux Tin-Hungh jiu tong, maaih qangx daux gaux caux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mienh tengx oc, yietc gau nor mienh tengx, mv baac mv nzunc bun mbuo maaih qangx mbuo ganh faaux naaiv daaih. Liuz mbuo hoqc taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo nyanc singx hnaangx, nyanc singx hnaangx nor maaih haaix nyungc eix leiz, mv nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor, haaix nyungc haaix dauh nyanc duqv, haaix dauh mv horpc zuqc nyanc. Mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux mv deix jauv liuz bun mbuo haih hoqc taux yiem mbuo jiu-baang. Yiem naaiv nor hnangv gorngv yietc hnyangx naaic maaih biei nzunc yie mangc mv duqv taux norm ziangh hoc, weic zuqc norm ziangh hoc naaiv bun yie jienv nyei qangx bun taux yie, yaac bun taux mbuo mouz laanh mienh, weic zuqc bun mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong, weic zuqc bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, Yesu hnangv nor daic weic mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh janx nyei waac heuc communion, fai nyanc singx hnaangx oc. Communion or in remembrance of Christ, weic jangx taux Yesu. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 yiemc mingh taux 33 yiemc. First Corinthians chapter 11, verse 23 to 33 oc. Mbuo juangc jienv buatc liuz nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo doqc liuz mbuo mangc muonc daaih weic jangx taux Tin-Hungh. Nyanc singx hnaangx naaiv maaih haaix nyungc eix leiz oc? Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo juangc jienv doqc oc. Liuz nor, yie doqc jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh hnangv nor. Naaiv hoc-dauh ninh gorngv hnangv haaix nor nyanc Ziouv liepc daaih wuov donx hnaangx. 23 yiemc oc, da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv njuov daaih, yaac laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Borqv jienv 27 wuov ninh gorngv, Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc daaih nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Haaix dauh hnyouv sie oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc. Taux gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Wuov deix ganh nyungc sic zuov yie taux naaic cingx daaih gorngv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo oix jangx taux, yie mbuo oix mangc nzuonx mingh jiex daaih nyei ziangh hoc, 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi paan-nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx, tengx yie mbuo zoux mbu'ndongx mienh. Hnoi-hnoi yie mbuo qiemx zuqc nyei, meih hiuv duqv nzengc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo yaac oix mangc ih zanc, mangc norm ziangh hoc, Zaangc Diex. Mangc taux yie mbuo ganh nyei maengc, mangc taux yie mbuo ganh hnyouv, mangc taux gu'nyuoz nyei hnyouv. Zaangc Diex, zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo haih nyanc duqv horpc Ziouv, nyiemc yie mbuo nyei zuiz, Zaangc Diex. Yaac meih laengz jienv gorngv se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, yie mbuo guangc yie mbuo zoux nyei, meih oix fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie mbuo yaac nyanc weic yie mbuo oix mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Hoz nqaang dongh yie mbuo zuov jienv, yie mbuo liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, zuov jienv Ziouv aengx daaih dorh yie mbuo nyei hnoi. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv hnangv nor, yie mbuo hnangv nor zoux weic yie mbuo jangx taux meih, weic meih liepc mv donx singx hnaangx, longc meih ganh nyei nziaamv liepc daaih, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo ih hnoi haih nzieqc nzingx nyei hnyouv, haih zaah yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih nyanc duqv horpc, weic bun yie mbuo mv zuqc dingc zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv daaih bun Ziouv nyei mienh haih haiz, haih bieqc hnyouv, haih bieqc hnyouv dongh ninh mbuo zoux nyei ih hnoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Taux wuov norm ziangh hoc, taux wuov muonz oc, Yesu zorqv norm njuov caux zorqv norm zaanv daaih. Yiem ninh mbuo wuov fingx mienh nyei ziangh hoc naaic, njuov caux zaanv naaic benx pou-tong nyei sic, benx pou-tong nyei nyanc hopv hnangv oc. Mv baac ninh zorqv naaiv daaih benx yietc norm fangx. Ninh gorngv benx fangx gorngv mbuo hnangv haaix nor caux ninh jiu tong. Njuov caux zaanv hnangv yie gorngv nor, mv maaih eix leiz, mv maaih jaax-zinh yiem deix ga'naaiv. Mv baac maaih eix leiz maaih jaax-zinh oc, weic zuqc nyanc nyei mienh, mv zeiz nyanc nyei ga'naaiv, mv baac nyanc nyei mienh. Nyanc nyei mienh ninh mbuo yiem hnyouv oc, ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo haih jangx taux Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc diev mun diev kouv weic ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo jangx taux naaic. Liuz mv daan hnangv, ninh mbuo jangx taux hnangv yiem Ko^lin^to jiu-baang oc, ninh mbuo la'guaih nyanc. Ninh mbuo mv hiuv duqv zien eix leiz, ninh mbuo zoux haaix nyungc nyanc zoux haaix nyungc, ninh mbuo zoux ziangx mbenc ziangx nyanc, ga'mienh zorqv ga'mienh nyei, ninh mbuo mv zuov doic zoux ziex nyungc nyei. Ih hnoi mbuo oix nyanc singx hnaangx oc, juangc jienv nyanc singx hnaangx. Naaiv benx qangx bun mbuo oc, hnangv jiex gorngv nor mangc nzuonx, mangc nzuonx mbuo nyei maengc zeiz oc, mangc nzuonx dongh Yesu zoux nyei gong, mangc nzuonx dongh zinh ndaangc dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix kouv, yiem hmuangx nyei dorngx, Tin-Hungh maaih hnoi ninh njoux mbuo daaih, bun mbuo yiem hmuangx nyei dorngx duqv cuotv daaih, yiem njang nyei dorngx heuc mbuo cuotv daaih benx jiu-baang. Janx-Gikc waac ekklesia oc, church naaic benx jiu-baang heuc yiem hmuangx cuotv daaih nyei. Mbuo mangc taux Yesu zoux nyei gong, yaac mangc taux mbuo ganh nyei maengc jiex daaih dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix. Liuz ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mangc nzuonx taux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax oc, zuqc daic zuqc diev zuqc ndaam mbuo nyei zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo haih ziangh jienv. Mv daan hnangv oc, mbuo yaac haih mingh mangc mingh taux wuov ndaangc, mangc taux future oc, mbuo haih jorm hnyouv nyei maaih noic diev dongh mbuo buangh zuqc nyei sic ih zanc. Weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv mbuo mangc taux wuov ndaangc hingv nyei ziangh hoc nor, ih zanc mbuo haih diev duqv dongh mbuo yiem nyei ziangh hoc. Maaih camv nyei mbuo buangh nyei sic yiem naaiv nor, se gorngv mbuo haih mangc taux future, haih mangc taux hoz nqaang nyei jauv dongh Yesu laengz nyei jauv oc. Yesu laengz jienv gorngv ninh daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Se gorngv ndaangc mbuo nzuonx seix ndaangc fai ni oc, fai ninh daaih ndaangc, mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo haih mingh mangc taux wuov ndaangc, jorm hnyouv nyei maaih noic zuov jienv Yesu aengx daaih dorh mbuo nyei. Mv baac nyanc singx hnaangx yaac bun mbuo mangc gu'nyuoz oc, bun qangx mbuo mangc taux gu'nyuoz, mangc mbuo nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Naaiv jienv oc, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Yesu oc, ninh mv zeiz gorngv baeqc daic liuz weic mbuo, ninh oix mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv jiu-baang oc, mbuo haiz maac nyei, haiz camv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc jienv oc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mingh, mv gaengh sienx Tin-Hungh ziouc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo zoux zuiz, sueih zuiz gunv mbuo, sueih zuiz morc linh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx naaiv yietc nyungc bun qangx mbuo jangx taux gorngv mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax maaih haaix nyungc yie zuqc guangc, maaih haaix nyungc yie zuqc nyiemc. Mv daan gorngv mangc gu'nyuoz hnangv, mbuo yaac zuqc mangc ga'nyiec caux jienv nyei oc. Mangc ga'nyiec mv zeiz gorngv mbuo mangc mienh liuz gorngv, ov, dauh mienh mv horpc zuqc nyanc, mv zeiz. Mv baac mbuo zuqc mangc ga'nyiec tengx jienv mbuo nyei gorx-youz. Se gorngv mbuo buatc haaix dauh gorx-youz mingh pien, mbuo zuqc tengx jienv ninh. Naaic mangc ga'nyiec hnangv nor, mangc gaax ga'nyiec haaix dauh dongh qiemx zuqc tengx wuov deix, mbuo yuoqc daaih bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mangc gu'nyuoz ga'hlen naaic bun qangx mbuo mv daan gorngv, ov, mangc gaax haaix dauh gorx-youz tengx qiemx zuqc. Nzunc baav mbuo hiuv mbuo nyei maengc naaiv, nzunc baav mbuo zoux jienv haaix nyungc guenx nyei oc, maaih dauh mienh gorngv, ov, duqv zoux nor, mbuo joux mbuo nor, mbuo zungv haih yienc mi'aqv. Mv baac maaih camv nyei oc, zorngv mbuo cau fiem taux gorx-youz nyei eix leiz naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv zeiz gorngv mangc taux ga'nyiec, mangc taux ga'hlen, mangc taux gu'nyuoz oc. Mv baac mbuo hnangv nor mangc naaiv bun mbuo yietc zei gauh haih ziangh zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh oc. Se gorngv mbuo mv maaih accountability, janx nyei waac heuc accountability oc, se gorngv mbuo mv maaih ga'nyiec maaih dauh mienh tengx mbuo mangc jienv oc. Weic naaiv naaic se gorngv mbuo nyei hmuangv doic naaiv mbuo horpc zuqc laanh mangc laanh, jiu-baang doic mbuo horpc zuqc laanh tengx laanh mangc laanh. Se gorngv maaih dauh mingh mingh pien mbuo zuqc mangc, gorngv, ov, naaic dorngc. Mbuo naaic jiu-baang hnangv nor, hatc maaz yiem Ging-Sou gorngv daaih mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo haih juangc jienv benx yietc norm sin yiem Giduc oc, weic zuqc Yesu zoux mbuo m'nqorngv. Ih hnoi mbuo mangc camv nyungc deix nyei oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, yie oix bun mbuo mangc nzuonx, mangc nzuonx oc. Taux mv muonz oc, ndaangc Yesu zuqc zorqv muonz, ninh gapv zunv zinh ndaangc naaic yiem ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo nyanc sie maengc zipv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv nyanc singx hnaangx naaic maaih haaix nyungc eix leiz nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv nyanc sie maengc zipv nyei ziangh hoc. Weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo zuqc zoux bou yiem I^yipv Deic-Bung. Liuz Tin-Hungh oc, longc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei zoux, 10 nyungc mbuoqc horngh zoux yiem wuov oc, hoic I^yipv Mienh, heuc ninh mbuo bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv muangx. Taux nqa'haav laai wuov nyungc oc, dauh dauh dorn-da'gauv zuqc daic nzengc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-da'gauv mv zuqc daic weic zuqc ninh mbuo maaih yungh nyei nziaamv naetv jienv ninh mbuo gaengh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc oc, liuz ninh mbuo dorn-da'gauv mv zuqc daic. Yiem naaic daaih ninh mbuo liepc ziangx hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuqc jangx taux ninh mbuo dorn-da'gauv mv zuqc daic, Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc weic zuqc nziaamv naetv jienv ninh mbuo njongc. Liuz yiem naaic daaih ninh mbuo hnangv nor hnyangx-hnyangx ninh mbuo hnangv nor nyanc jangx taux sie maengc zipv. Mv baac taux Yesu oc, ninh liepc siang-ngaengc waac, ninh gorngv longc ninh nyei nziaamv, mv zeiz longc saeng-kuv nziaamv aqv, yietc nzunc dorngx yietc liuz bun mbuo jangx taux gorngv weic zuqc Yesu daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv, bun mbuo haih duqv maengc. Nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor bun mbuo jangx taux Yesu zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh maengc. Liuz wuov zuqc hnoi Yesu oc, ninh zorqv yietc norm njuov daaih. Ninh zorqv njuov daaih bun mbuo jangx taux ninh nyei sin zuqc diev weic mbuo. Aav dangh mbuo nyanc njuov, bun mbuo jangx taux Yesu nyei sin zuqc diev. Se gorngv mbuo mangc taux nor, ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo mborqv naaic mv zeiz hungh hec. Mborqv li ding ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz hungh hec oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ganh nyei maengc, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan yie mingh. Ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo mborqv mienh oc. Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh, mv zoux haaix nyungc dorngc mv baac ninh mbuo zorqv ninh mborqv hnangv nor. Ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo mangc taux ninh mbuo gorngv maaih nyungc ninh mbuo longc hlaang ndoh jienv. Hlaang maaih biaav fitv nyei oc, mv baac hlaang nyei dueiv naaic ninh mbuo an jienv laic nyei ga'naaiv oc. Liuz ninh mbuo fitv yietv zuqc meih sin nor, diuh hlaang naaic ninh guinh jienv meih sin mingh oc. Guinh jienv meih sin nor, yietv dapv jienv liuz norm hietv zuqc meih nyei orv liuz bieqc meih orv mingh. Liuz ninh yietv torn diuh hlaang cuotv oc, liuz diuh hietv naaic gaatv jienv ninh nyei orv mingh, liuz gaatv dangx nzengc ninh nziaamv. Se gorngv mbuo oix mangc taux ninh mbuo zoux nyei nangx oc, the passion wuov, mbuo nzuonx mienh mbuo bungx mangc duqv mingh oc, ninh mbuo zoux da'hnangv deix nyei. Ninh mbuo hnangv nor mborqv ninh, mborqv gau ninh nziaamv cuotv gau, ninh zungv haih souv benx oc, ninh zungv haih ndaam ninh ganh ziepc nzaangc jaax, oix zuqc heuc mienh tengx ninh ndaam. Ninh zuqc ding nyei ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Ninh gorngv jangx taux ninh nyei sin zuqc mun, bun mbuo duqv longx. Yiem I^saa^yaa Sou ninh gorngv Yesu Giduc nyei sin zuqc mun, bun mbuo nyei sin duqv longx. Mbuo buatc aav dangh mbuo buatc mbuo zorqv zaanv daaih oc. Zaanv bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Hnangv Hipv^lu Sou da'juov zaang 20 yiemc ninh gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Yiem loz-ngaengc waac nor, saeng-kuv nyei nziaamv naaic, ninh mbuo gomv zuiz hnangv. Yietc hnyangx naaic ninh mbuo zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec nzunc gomv jienv ninh mbuo zuiz. Mv baac Yesu ninh daaih daic yietc nzunc dorngx yietc liuz oc, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo. Nyungc-nyungc naaic zuqc longc saeng-kuv nziaamv. Mbuo buatc lorqc, dauh doix mienh zoux dorngc liuz, ninh mbuo laaic duqv gorngv dorh ga'naaiv daaih gomv jienv gaux mi'aqv. Mv baac mv gaux, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv, liuz se daaih hnangv naaiv tengx ninh mbuo gomv. Saeng-kuv oix zuqc daic liuz se daaih duqv ninh nyei ndopv daaih tengx gomv oc. Maaih leiz gorngv ninh nyei nziaamv naaic gomv jienv zuiz hnangv. Yesu oix mbuo jangx jienv oc, ninh daic, ninh nangh daaih, se benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei gorn-ndoqv. Gospel oc, mbuo mienh gorngv kuv fienx naaic haaix nyungc oc, mbuo lorz baaux nzung gorngv kuv fienx. Kuv fienx naaic Baulo gorngv oc, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo zunh nyei kuv fienx se maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Se gorngv mbuo sienx nyei Yesu naaic mv zeiz daic liuz aengx paan-nangh daaih nor, mbuo sienx Tin-Hungh naaic maiv lamh longc. Weic zuqc lungh ndiev nyungc-nyungc sienx nyei naaic ninh mbuo sienx hnangv nor. Maaih deix lungh ndiev maaih deix ninh mbuo sienx nyaah, zengc norm nyaah. Maaih deix ninh mbuo sienx norm mv gunv zengc deic-mbungv fai hnangv nor. Mv baac ninh mbuo sienx nyei ninh mbuo zaangc dauh naaic daaih daic mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic nduqc nyungc lengc jiex naaic. Mv daan gorngv maaih yietc nyungc lengc jiex sienx Tin-Hungh mienh caux dieh nyungc sienx mv fih hnangv naaic. Da'yietv nyungc lengc jiex naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic doz benx dauh baamh mienh, doz daaih lorz mbuo, Tin-Hungh daaih lorz mbuo, daaih njoux mbuo. Nyungc-nyungc sienx nyei naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo ganh oix mingh lorz, mv duqv lorz taux buatc mv buatc mv hiuv, nzuonx seix qiex dangx haih lorz duqv buatc mv hiuv, lorz buatc daaih mingh haaix ndau mv hiuv. Nyungc-nyungc sienx nyei lungh ndiev naaic hnangv nor, liuz ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv mv maaih nyungc wuonv nyei dorngx. Yietc nyungc lengc hnangv nor, Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Da'nyeic nyungc, mbuo sienx nyei dauh Tin-Hungh nor daaih lorz mbuo, daaih daic weic mbuo, liuz da'faam hnoi ninh paan-nangh daaih. Mv maaih yietc nyungc zaangc nyei zienh naaiv lungh ndiev nor, ninh mbuo zaangc nyei naaic paan-nangh daaih ninh mbuo gorngv taux kungx Yesu Giduc hnangv. Weic naaiv oc, mbuo sienx nyei naaic gengh lengc haic. Weic naaiv Ging-Sou ninh se daaih gorngv oc, yie zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv, Giduc longc jienv jiex se hnangv naaiv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Naaiv benx kuv fienx dongh naaiv oc. Kuv fienx, the gospel dongh naaiv oc. Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi ninh paan-nangh daaih weic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh oc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, naaic lengc mbuo nyanc naaiv weic bun mbuo jangx taux naaic hnangv nor. Yesu yaac oix mbuo jangx taux weic haaix nyungc oc, weic haaix nyungc ninh zuqc daic. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo jangx taux jiex daaih nyei sic. Zoux haaix nyungc Yesu zuqc daic? Zoux haaix nyungc Yesu zuqc daic oc? Yesu zuqc daic se weic mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun ninh biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv zorc, meih mbuo yaac duqv longx nzengc. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'luoqc yiemc mingh taux, caux jienv da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 24 yiemc. Zoux haaix nyungc Yesu zuqc daic oc? Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyanc naaiv bun mbuo jangx taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Gorngv benx Tin-Hungh mienh nyei, mbuo mv haih baamz jienv zoux jienv zuiz mingh daaih zoux jienv zanc-zanc zoux jienv dongh loz nyei zuiz oc. Se gorngv mbuo gengh duqv siang-yungz jiex daaih mienh, se gorngv mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang, gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv mbuo nyanc naaiv mbuo jangx taux, bun mbuo jangx taux naaic, Yesu weic zuiz zuqc daic. Mbuo nyanc naaiv naaic mbuo gengh zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zuqc jangx jienv oc, ninh hnangv nor daic. Ninh ganh ding ziepc nzaangc jaax, mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic oc. Mv daan hnangv, ninh oix mbuo jangx jienv. Ninh zoux nyei gong naaic, ninh yiem wuov daic weic bun mbuo maaih jauv haih mingh taux tin-dorngh. Naaiv jienv bun mbuo oc. Mv zeiz zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv jauv. Sortv Yesu nyei nziaamv mv zuqc liouc cuotv naaic, mbuo maiv haih caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, liuz bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haih hiuv duqv dingc, haih maaih jauv. Mv diuh jauv naaiv Yesu gorngv, Yie se zoux zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo mangc nzuonx bun mbuo mv duqv la'kuqv, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Yesu zuqc daic, liuz ninh paan nangh daaih weic mbuo nyei zuiz. Weic naaic mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo mv duqv zoux jienv zuiz mingh. Naaic jienv nyei bun mbuo da'yietv nyungc mangc nzuonx, da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc. Mangc nzuonx mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc zoux haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv, haaix zanc mbuo nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux yie aengx daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 26 yiemc oc, mbuo zoux zuov taux ninh aengx daaih. Maaih eix leiz gorngv mbuo nyanc singx hnaangx naaiv, mbuo sienx Ging-Sou gorngv Yesu mv lauh daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv. Yesu daaih nor, da'yietv nzunc ninh daaih nor, ninh daaih daic weic mbuo. Da'nyeic nzunc ninh daaih, daaih dorh mbuo. Yesu mv daan daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo hnangv oc, mv baac ninh nangh daaih. Liuz ih zanc ninh yiem tin-dorngh oc, yiem Tin-Hungh mbiaauc maengx. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yo^han Sou 14 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo qiex dangx wuov zanc hnangv mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Sorng mbuo nyei qiex mv dangx, dongh Yesu daaih ziangh hoc mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih duqv caux ninh yiem oc. Naaic mbuo haaix zanc nyanc taux naaiv, mbuo jangx taux naaic, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Sorng mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, sorng mbuo haih hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv oc, hnamv taux future naaic, mbuo gengh haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc ih zanc nyei sic. Weic naaiv Yesu gorngv ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo nyei hnoi naaic, benx maaih lamh hnamv nyei hnoi. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc huoqv zuov taux hnoi. Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux nyei Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc, zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh, mbuo ziouc jorm hnyouv zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tidatc Sou ninh gorngv, Yesu aengx oix nzuonx daaih nyei hnoi se benx maaih lamh hnamv nyei hnoi. Weic mbuo zuov jienv hnoi naaic, mbuo ih zanc mbuo zuqc zoux kuv sic, weic ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic ninh maaiz mbuo nzuonx daaih, longc ninh ganh nziaamv. Weic naaiv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo mv gaengh zuqc ndortv mbuo nyei maengc naaic, weic ninh oix bun mbuo zoux kuv sic yiem naaiv. Mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc oc. Mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc dongh Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi. Ging-Sou yiem wuov 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix zuqc hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Maaih leiz gorngv mbuo zuov duqv taux norm hnoi nyei, ih zanc mbuo norm sin naaiv zuqc butv baengc zuqc mun oc. Mbuo hiuv duqv naaiv yiem naaiv nyei. Ih hnoi mbuo haiz nyei qiex ganh nyungc deix oc, weic zuqc mbuo nyei sin zuqc butv baengc. Mbuo sin zuqc maaih ziex nyungc kouv ziex nyungc oc. Mbuo butv baengc mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuov duqv taux maaih hnoi dongh mbuo buangh Tin-Hungh, dongh mbuo duqv siang-sin nyei hnoi, dongh mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc diev kouv. M'hnoi naaic benx mbuo maaih lamh hnamv nyei hnoi, mbuo nyanc singx hnaangx maaih eix leiz gorngv mbuo zuov jienv taux norm hnoi. Naaiv naaic gengh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic. Weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo buatc oc, i dauh mienh bueix jienv ndie-sai biauv oc. Maaih dauh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo aav lamh qiex taux ziangh hoc aqv. Maaih dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh, buatc ninh mbuo nzauh gorx. Mv baac maaih dauh buatc maaih lamh hnamv gorx, buatc a'hneiv gorx zoux haaix nyungc, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh mingh haaix. Ninh qiex dangx wuov zanc ninh maaih lamh hnamv, ninh hiuv duqv ninh mingh haaix mi'aqv. Ninh nyei fu'jueiv yaac hiuv duqv ninh mingh haaix, wuov nzunc ninh mbuo mv zuqc nzauh taux. Ninh mbuo zungv mv oix ninh yiem naaiv diev kouv, weic zuqc oix bun ninh mingh njien-youh nyei dorngx. Mbuo haih mingh mangc taux wuov ndaangc nyei jauv liuz mbuo haih hiuv duqv naaic oc. Liuz mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx. Mv daan hnangv oc, da'faam nyungc, mbuo zuqc mangc taux gu'nyuoz oc. Mangc taux gu'nyuoz fai mbuo ganh nyei hnyouv. Nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor. Baulo ninh gorngv heuc mbuo oc, nyanc puix duqv. Meih mbuo zuqc nyanc puix duqv oc. Maiv dungx la'guaih nyanc. Mv zeiz gorngv mbuo puix duqv nyanc. Mbuo muangx longx deix naaiv oc. Oix zuqc nyanc puix duqv. Mv zeiz gorngv puix duqv nyanc. Nyanc puix duqv naaic mv dungx la'guaih nyanc nyei, mbuo zuqc zaah mbuo nyei maengc hnamv longx deix dongh mbuo zoux nyei. Weic zuqc zoux, weic zuqc mbuo jangx taux zinh ndaangc dongh Yesu zoux nyei gong, mbuo mangc taux wuov nqa'haav hingv dongh mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, mbuo yaac zaah taux mbuo nyei maengc. Mbuo mv maaih haaix dauh oc puix duqv nyanc. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc, mbuo haih nyanc puix duqv Tin-Hungh. Nyanc puix duqv se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo maiv horpc zuqc nyanc. Mbuo nyanc oc, benx longc qangx zaah taux mbuo nyei zuiz. Nyanc weic bun qangx mbuo, mv daan gorngv nyiemc zuiz zaah taux mbuo hnangv, nyanc weic bun mbuo maaih qangx jiu tong caux Zaangc Diex. Feix duqv dongh mbuo doqc loz-ngaengc waac deix mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic ndongc haaix aqc gorngv taux nziaamv. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo fingx ziangh hoc naaic hnangv nor, yietc hnyangx dorh nzunc saeng-kuv nziaamv mingh ziec. Nyungc zeiv se gorngv meih zoux die oc, meih hiuv duqv meih nyei dorn, meih fu'jueiv, meih auv, meih mbuo nyei, meih ganh fai meih zoux zuiz oc, yietc hnyangx meih mbuo zuqc yangh jauv mv gunv 5 hnoi fai 10 hnoi fai oc, taux sie maengc zipv ziangh hoc mbuo zuqc mingh taux, yietc hnyangx zuqc mingh taux norm dorngx mingh. Mbuo dorh jienv mbuo saeng-kuv mingh taux oc. Ninh mbuo zoux sai nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc mv daan gorngv longc saeng-kuv nyei nziaamv daaih fuqv meih. Liuz maan jienv oc, zorqv saeng-kuv bungx cuotv lomc gorngv naaic meih nyei zuiz duqv ndutv mi'aqv. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux lauh nyei norm process naaiv, zoux ziex nyungc nyei weic bun cing gorngv meih nyei zuiz duqv gomv jienv. Mv baac yiem naaiv oc, yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, yietc nzunc dorngx yietc liuz oc, ninh zoux nyei nziaamv guangc fiqv mbuo nyei zuiz fai mietc mbuo nyei zuiz fai nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc ninh guangc mbuo nyei zuiz. Guangc ndongc haaix go? Ndongc dong bung mingh taux fai bung go. Ninh gorngv oc hnangv nor, ndongc naaic go. Weic naaiv mbuo nyanc naaiv bun mbuo jangx taux, jangx taux gorngv mbuo caux Yesu Giduc maaih jiu tong. Mv daan hnangv, mbuo nyanc mbuo benx eix leiz gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Nyanc naaiv da'yietv oc, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc nyanc. Dongh sienx Tin-Hungh mienh dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv daauh kang muangx waac. Sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou ninh gorngv daauh kang muangx waac naaic, mbuo sienx liuz Tin-Hungh da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc zoux naaic haaix nyungc oc? Sienx liuz Tin-Hungh naaic da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc zoux naaic jiex wuom nyei leiz. Zorqv daauh kang nyei leiz naaic maaih eix leiz wuov nzunc hnoi nor Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv nyanc singx hnaangx mienh naaic benx dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac jiex wuom nyei leiz nyei mienh. Hnangv nor, se gorngv mbuo da'yietv oc, mbuo hiuv duqv zaah mbuo ganh liuz, se gorngv mbuo mv ei jienv naaic, mbuo zuov jienv dieh nzunc oc. Mv baac maaih deix mienh gorngv, o, hnangv nor naaic nor, nyanc singx hnaangx naaic, mbuo mv zaah mbuo ganh nyei hnyouv, mv nyiemc mbuo zuiz, hnangv naaiv yie mv nyanc gauh longx hnangv. Yie mv nyanc nor mv zuqc zoux haaix nyungc, mv zuqc zaah mbuo nyei, yaac mv zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Yie mv nyanc nor gauh longx mv baac lorqc hnangv naaiv nor. Nyanc daaih mbuo nyanc mv horpc zuqc dingc, Tin-Hungh dingc mbuo zuiz hnangv nor mv nyanc gauh yaauc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh mv nyanc, haaix dauh mv hopv, mv maaih buonc Tin-Hungh nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh da'yietv jiex kang mbuo sienx Tin-Hungh daaih Yesu liepc i nyungc oc. Da'yietv nyungc ninh liepc heuc mbuo zoux naaic sienx Tin-Hungh mienh da'yietv nyungc jiex wuom nyei leiz. Yiem Siang-Ngaengc Waac ziangh hoc naaic yietv sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo jiex wuom nyei leiz mi'aqv, ninh mbuo mv zuqc zuov oc. Sienx Tin-Hungh liuz yietv jiex wuom leiz mi'aqv. Liuz jiex wuom nyei leiz liuz mienh oc, da'nyeic nyungc ninh mbuo zoux ninh mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, yietc zungv juangc jienv nyanc. Mv baac mv zeiz oc, zorqv mbuo sienx liuz Tin-Hungh deix mbuo mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz deix, mbuo zuov jienv dieh nzunc mbuo jiex wuom nyei leiz oc. Mv baac dongh sienx liuz Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz deix oc, mbuo zuqc zaah taux mbuo ganh. Zorqv mbuo mv nyanc, Ging-Sou gorngv mbuo mv nyanc mbuo mv maaih buonc caux Tin-Hungh. Aav dangh yie doqc Ging-Sou muonc nyei bun mbuo mangc taux naaic. Nyanc singx hnaangx nor, mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Aav dangh bun qangx mbuo faaux naaiv daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zaah mbuo ganh nyei maengc. Yie ganh yaac baih benx yietc dauh daaih naaiv nyiemc nyei zuiz. Fih hnangv nyei daaih mbuo buatc yie naaiv naaic, Tin-Hungh ninh oix dingc oix mborqv njaaux mbuo, se gorngv mbuo mv guangc mbuo nyei zuiz naaic. Dingc zuiz naaic yiem sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Dingc zuiz naaic hnangv mbuo zoux domh mienh mborqv njaaux mbuo fu'jueiv nor. Mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv zoux mv benx naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix gorngv zoux haaix nyungc, mv baac mbuo oix mborqv njaaux ninh mbuo, weic bun ninh mbuo oix benx longx nyei mienh, oix benx kuv mienh. M'daaih hnangv nor Tin-Hungh oix ninh nyei naamh nyouz benx longx nyei naamh nyouz, mborqv njaaux mbuo, liuz bun mbuo haih benx longx nyei mienh. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang nor mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv taux, 12 zaang njaaux taux gorngv, ninh naaic hnamv wuov deix naaic ninh mborqv njaaux, daaih hnangv die hnamv fu'jueiv mborqv njaaux. Zinh ndaangc mbuo faix ziouc mbuo mv hnamv taux naaic, mbuo laaic duqv gorngv, o, nyei buatc nyei doic nyei domh mienh naaic, ninh fu'jueiv zoux haaix nyungc baac buatc ninh domh mienh mv gorngv. Yie naaic zoux mv diev haaix nyungc, nyei domh mienh gorngv naaic daaih domh mienh mv hnamv. Daaux nzuonx hnamv wuov deix se daaih gorngv, mv hnamv wuov deix ninh nyungc mv gorngv sueih binc ninh mbuo zoux. Weic naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 32 ninh gorngv, mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo oix hnangv mborqv njaaux mbuo nor, bun mbuo maiv zuqc caux mienh dingc zuiz. Dongh mv sienx nyei wuov deix zuqc dingc zuiz. Lungh ndiev mienh zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, bun mbuo haih goiv yienc daaih muangx jienv ninh waac, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, jiex wuom nyei leiz mienh, qangx longx gorngv bun mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, wuov nzunc hnoi nor mbuo gorngv, mbuo mangc nzuonx, mbuo mangc mingh wuov ndaangc, mbuo mangc gu'nyuoz liuz oc, hnangv haaix nor? Mv baac maaih nyungc mbuo zuqc mangc, mbuo zuqc mangc ga'hlen oc. Mbuo zuqc mangc ga'hlen mbuo nyei mienh, mangc ga'nyiec, mangc junh, mangc gormx mbuo nyei dongh yiem mbuo ga'hlen deix. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo benx yietc norm sin. Mbuo mv haih gorngv oc, mv dauh mienh naaiv ninh mv oix muangx Tin-Hungh waac, mbuo sueih binc ninh aqv. Mv zeiz. Mbuo zuqc kuinx ninh. Da'yietv oc, yietc dauh mienh mingh kuinx ninh, lorz deix jiu-baang mienh mingh kuinx ninh. Se gorngv ninh mbuo gengh mv oix muangx wuov deix oc, Ninh mbuo hnangv haaix benx jiu-baang mienh? Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc junh, mangc gormx, mangc ga'hlen naaic, weic tengx gorx-youz haih zieqv duqv Ziouv, weic haih tengx gorx-youz ban la'fapv cuotv ninh mbuo m'zing. Mv baac mbuo ganh zuqc zorqv domh nqanx ndiangx yiem mbuo m'zing guangc mingh, liuz mbuo haih tengx mbuo gorx-youz ban la'fapv. Jiu-baang mienh horpc zuqc hnangv nor. Mbuo mingh haaix ndau baac mbuo haiz haaix dauh zoux dorngc fai zoux haaix nyungc, mbuo gorngv, Ov, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux, laanh horpc zuqc tengx laanh. Weic naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc maaih nduqc norm sin, maaih nduqc norm njuov hnangv oc. Mbuo benx norm sin weic zuqc mbuo juangc wuov norm njuov nyanc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc mangc laanh tengx laanh, laanh tengx laanh mangc. Corc mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux dorngc naaic, mv zuqc gorngv, Ov, zunh doz mienh ganh mingh gorngv mbuox hnangv. Mbuo nyei gong oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc naaic, mbuo nyei gong mingh mbuox. Mbuo nyei doic zoux dorngc naaic, mbuo nyei gong mbuox. Se gorngv naaic ninh mbuo gengh benx meih doic nyei mienh naaic, mv maaih haaix dauh gorngv naaic meih nyei doic oc, buatc ninh mbuo zoux dorngc naaic meih mv guen mv goux oc. Naaic jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo hnangv nor, mangc gormx ga'hlen mingh. Mbuo buatc haaix dauh zoux dorngc mbuo mingh mbuox ninh mbuo gorngv, Ei, yie zoux dorngc, gorngv, Ei, yie dorngc meih. Mbuo haih hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo mangc junh mangc gormx liuz mangc daaih gorngv, Ov, mbuo mangc daaih liuz mbuo mienh maaih deix nor mbuo mangc ga'hlen mangc gormx nor mbuo laaic duqv gorngv mbuo mangc daaih nor, daaih mbuo zuqc siemv mienh fai zuqc mangc mienh nyei maengc fai mv zeiz hnangv nor. Mbuo mangc weic zuqc mbuo tengx mienh. Nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv, Ov, mbuo sienx hnangv nor, mbuo oix yietc zungv zoux longx, oix yietc zungv benx norm sin gan longx Tin-Hungh. Mbuo se daaih mbuox mienh nyei. Yiem naaiv jiu-baang nor yie sienx gorngv mbuo haiz camv haic oc. Mbuo mv daan gorngv mbuo oix mangc jiex daaih, mbuo mangc mingh wuov ndaangc, mbuo mangc mbuo ganh nyei gu'nyuoz, mbuo mangc ga'hlen, mangc jumh, mangc gormx. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx jiu-baang nyei hmuangv doic, mbuo mouz laanh mienh naaic jienv bun mbuo mouz laanh mienh. Mbuo mv maaih haaix dauh mv jienv nyei. Mouz laanh mienh jienv bun Tin-Hungh da'yietv oc, liuz mouz laanh jienv bun doic yiem mbuo jiu-baang naaic. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Tin-Hungh oix ninh hmuangv doic laanh goux laanh, laanh mangc laanh, laanh ceix laanh, laanh orn laanh. Ninh se daaih gorngv heuc mbuo mangc junh mangc gormx oc. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, jiex yiem mv maengx yie mbuo njaaux taux siang-maengc, gorngv taux siang-m'zing oc. Bun mbuo mangc taux yiem wuov naaic mbuo mouz laanh mienh mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo duqv longx nor longx aqv, mienh mv duqv longx aqv, mv zeiz. Mbuo oix zungv duqv longx weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Zien sienx Giduc nyei mienh aeqv, zaah liuz ganh nyei hnyouv mbuo nyanc puix duqv Tin-Hungh. Dongh Ziouv liepc mv donx singx hnaangx nor, mbuo nyanc, bun mbuo hnangv nor jangx taux. Ninh gorngv taux gorngv naaiv faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyanc naaic, hnangv jiex gorngv nor, nyanc singx hnaangx naaic, weic bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv jienv nyei oc, Yesu zorqv njuov caux zaanv daaih, ninh liepc daaih gorngv haaix doic mienh baac nyanc naaiv weic jangx taux ninh. Biux mengh gorngv da'yietv mbuo nyanc naaiv bun mbuo mangc taux, da'yietv mbuo nyanc naaiv bun mbuo gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux dongh Ziouv heuc mbuo zoux nyei. Hnangv Matv^taai Sou 26 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc oc, Yesu ganh zorqv zaanv daaih, zorqv njuov daaih oc. Ninh gorngv taux naaiv, mbuo haaix zanc zoux naaiv jangx taux yie. Yesu heuc ninh sai-gorx oc, mbuo zipv mingh nyanc, liuz weic jangx taux ninh. Naaiv nyei sin zuqc mun weic mbuo, naaiv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv weic mbuo. Mbuo haaix zanc hnangv nor nyanc, hnangv nor hopv, mbuo jangx taux yie. Nyanc singx hnaangx bun mbuo muangx Ziouv nyei waac oc. Biux mengh gorngv nyanc singx hnaangx aac weic mbuo duqv caux Ziouv maaih jiu tong nyei mienh. Kungx sienx Tin-Hungh mienh haih nyanc hnangv. Dongh caux muangx Tin-Hungh waac mienh nyanc oc. Gong-Zoh Sou 2 zaang 41 mingh taux 42 ninh gorngv, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih maiv go 3000 dauh tim bieqc gong-zoh mbuo guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov. Weic zuqc hnangv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Weic zuqc zinh ndaangc gong-zoh mbuo hnangv nor zoux nor gorngv, mv guanh mienh maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh, yietc hnoi maaih 3000 dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz liuz, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz liuz, ninh mbuo muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei waac. Ninh mbuo muangx gong-zoh njaaux nyei waac liuz, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov. Buatc cing gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh kang naaic ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom leiz liuz ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh ei jienv Tin-Hungh waac ninh mbuo nyanc singx hnaangx, bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh, bun ninh mbuo gorngv yie mbuo muangx Tin-Hungh waac, yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Mv daan hnangv bun mbuo mangc taux, Yesu ganh gorngv mengh nyei ninh gorngv, maaih deix mienh hnangv naaiv gorngv yie hnangv naaiv yie mv nyanc oc. Weic zuqc nyanc dangh dingc yie ganh zuiz nor yie mv nyanc aqv, yie mv zorqv duqv mi'aqv. Yie mv oix nyiemc zuiz, so yie zoux jienv zuiz mingh oc. Yie oix bun mbuo muangx longx nyei mv yiemc Ging-Sou, weic zuqc mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv taux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic mv oix bun mbuo haaix dauh piatv mbuo gorngv, ov, naaic yie mv haiz mienh gorngv jiex naaic. Weic zuqc maaih camv nyei jiu-baang naaic ih zanc ninh mv gaamv njaaux taux naaiv, ninh yaac mv gorngv taux naaiv mbuox ninh jiu-baang mienh aqv. Hnangv gorngv fih hnangv nyei zuiz naaic ninh mv gorngv taux aqv. Mv baac mv yiemc Ging-Sou jienv bun taux mbuo Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Yiem naaiv Yesu ganh gorngv, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv taux Yo^han Sou 6 zaang 53 yiemc taux 58 yiemc. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc nor deix. Nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nyei nziaamv naaic, mv zeiz gorngv gengh nyanc ninh nyei orv, ninh sin, ninh nyei nziaamv, mv zeiz oc. Maaih leiz gorngv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh oc, ei jienv ninh nyei waac zoux. Sienx ninh nyei mienh ei jienv ninh nyei waac zoux, dongh ninh liepc daaih nyei singx hnaangx ninh mbuo yaac ei jienv zoux, weic benx maaih buonc nyei. Mbuo mv hnangv mienh sienx dorngc deix oc. Hnangv guanh baav ninh mbuo sienx dorngc nyungc jauv, ninh mbuo sienx gorngv, o, yietv hopv naaic nziaamv, deix wuom naaic tiuv benx Yesu nziaamv. Mbuo mv sienx naaic. Mbuo sienx gorngv naaic wuom bun mbuo jangx taux benx fangx. Deix njuov naaic mv zeiz gorngv haih tiuv benx Yesu nyei orv, mv baac benx fangx bun mbuo jangx taux naaic. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu, weic mbuo caux ninh maaih jiu tong. Mbuo nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu daic, ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac mouz laanh mienh zuqc nyanc. Se gorngv haaix dauh mv nyanc, mv maaih buonc. Sienx ninh nyei mienh naaic, mbuo mangc mv duqv taux norm ziangh hoc juangc jienv nyanc oc. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei nyanc, a'hneiv nyei maaih qangx duqv nyiemc mbuo nyei zuiz yiem mbuo jiu-baang naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh dongh mbuo duqv sienx nor, ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv oc. Mv baac yiem mbuo sienx liuz mbuo corc maaih ziangh hoc zoux dorngc nyei. Maaih deix mbuo zoux dorngc wuov deix mbuo mv nyiemc wuov, ninh gorngv naaic nyiemc dongh deix zuiz oc. Nyiemc dongh mbuo zoux dorngc, dongh mbuo sienx liuz nyei ziangh hoc. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux nyanc singx hnaangx se sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic mbuo benx fangx gorngv taux gorngv mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong, mbuo jangx taux dingc hnoi mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih, mbuo bun qangx mbuo mangc taux mbuo ganh nyei maengc, bun qangx mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, nyiemc mbuo nyei zuiz, zaah mbuo nyei hnyouv, bun qangx mbuo caux Ziouv jiu tong. Nyanc singx hnaangx benx ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx. Mv daaih gorngv mangc nzuonx jiex daaih mbuo nyei maengc gengh ndongc haaix laengz zingh Tin-Hungh. Mangc ih zanc mbuo nyei maengc, mangc nqa'haav hingv nyei maengc, bun mbuo haih hnangv nor jangx taux oc. Nyanc singx hnaangx yaac benx ziangh hoc bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc. Wuov ndaangc naaic yietc nyungc naaic bun mbuo maaih lamh hnamv gormx fongc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv maaih haaix nyungc ndongc duqv sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei weic zuqc yiem naaiv seix zaangc naaiv nyungc-nyungc jiex nzengc, kungx nduqc nyungc hnangv Tin-Hungh ninh mv jiex. Nyanc singx hnaangx naaiv ziangh hoc longx haic, bun mbuo zaah mbuo nyei maengc. Aav dangh mbuo muangx jienv nzung, nzung nyienz jienv liuz mbuo haih cuotv daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, ndaangc mbuo nyanc, weic mbuo mv oix bun mbuo ganh nyanc dingc mbuo ganh nyei zuiz oc. Nyanc singx hnaangx ziangh hoc gengh longx haic, bun mbuo tengx jienv mbuo nyei gorx-youz gorngv aeqv, mbuo lomh nzoih guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz, bun mbuo juangc jienv benx kuv jiu-baang mienh, gan longx Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziemx wuom mienh. Da'yietv sienx liuz Tin-Hungh oc, da'yietv kang mbuo zuqc zoux oc, muangx waac nyei naaic ziemx wuom. Da'nyeic oc, mbuo nyanc singx hnaangx. Mv deix i nyungc naaiv Tin-Hungh liepc daaih heuc mbuo zoux. Ninh mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux weic bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo oix maaih buonc hnangv nor. Sou naaiv jiex nyei bun mbuo oc, naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo juangc jienv cuotv daaih bun qangx mbuo oc, nzung nyienz jienv bun mbuo maaih qangx. Mbuo buatc yie yiem naaiv nor, mv zeiz gorngv yie naaiv, mv baac bun qangx yie, mv baac nyiemc zuiz fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh ndaangc mbuo nyanc wuov deix, mbuo cuotv daaih nyiemc zuiz, cuotv daaih tov Tin-Hungh bun mbuo haih caux jiu tong, mbuo gunv cuotv daaih naaiv yiem bun qangx bun mbuo hungh hec nyei. Se gorngv mbuo ziangx wuov deix, mbuo gunv nzuonx mingh zueiz jienv mbuo donv, mbuo gunv yiem naaic, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong duqv yiem jienv mbuo ganh donv, mbuo ganh caux ninh gorngv waac. Dorh jangx mbuo cuotv daaih tengx bou bun wuov deix oc, zorqv mbuo cuotv daaih. Mbuo zorqv ziangx liuz mbuo mv gaengh nyanc, mbuo zuov jienv oc. Zorqv ziangx nanv jienv liuz mbuo zuov jienv liuz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc, liuz ndaangc mbuo nyanc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih, meih nyei sin zuqc mun bun yie mbuo duqv longx. Laengz zingh meih zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh jienv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hnangv nor zoux weic yie mbuo jangx taux meih. Yie mbuo mangc nzuonx ziangh hoc, yie mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh. Yie mbuo yaac mangc mingh wuov ndaangc weic yie mbuo zuov jienv meih daaih dorh yie mbuo nyei ziangh hoc. Yie mbuo duqv zaah liuz mbuo nyei hnyouv mangc gu'nyuoz. Yie mbuo yaac tengx jienv yie mbuo gorx-youz, heuc laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh guangc zuiz bun laanh. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor zoux liuz, yie mbuo hnangv nor jangx taux meih. Yie mbuo laengz zingh. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv mbuo juangc jienv nyanc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx taux yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, weic zuqc meih nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, yie mbuo duqv yie mbuo nyei zuiz ndutv, duqv meih guangc yie mbuo nyei zuiz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo haaix zanc nyanc, haaix zanc hopv, weic yie mbuo jangx taux meih, jangx taux meih zoux nyei gong jiex daaih, jangx taux meih ih zanc zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, jangx taux meih nqa'haav hingv aengx zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Yie mbuo mangc mv duqv taux wuov hnoi dongh yie mbuo yietc liuz yietc seix duqv caux meih yiem yie mbuo tin-dorngh. Mv baac yiem norm ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo caux meih juangc maengc ziangh nyei mienh, bun yie mbuo haih zunv hnyouv fu-sux meih, zunv hnyouv haih lorz wuov ndaangc nyei jauv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dor-ziec Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun zipc mingh nyanc naaiv beih taux yie. Gan nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liouh cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx, yie oix dor-ziec Njoux Ziouv Yesu, zoux peix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Haaix zanc yie mbuo nyanc norm njuov, hopv norm zaanv, yie mbuo jangx taux meih. Jangx taux meih, meih nyei sin zuqc mun bun yie mbuo duqv longx. Jangx taux meih nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex bun yie mbuo maaih buonc, bun yie mbuo haih caux meih juangc maengc ziangh, haih ziangh weic zuqc meih nyei maengc tong taux yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc, bun yie mbuo lauh lauh maaih ziangh hoc haih jangx taux naaic, bun yie mbuo haih mangc nzuonx mingh taux yie mbuo nyei maengc. Ndaangc yie mbuo hiuv duqv Ziouv ziangh hoc, Zaangc Diex, liuz mangc taux ih zanc Ziouv hnangv naaiv zoux gong yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mangc mv duqv taux wuov ndaangc, dongh maaih hnoi yie mbuo haih buangh Ziouv ziangh hoc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh duqv zaah yie mbuo nyei maengc, duqv nyiemc yie mbuo zuiz, duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz, duqv Ziouv fioux yie mbuo benx benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, duqv benx meih nyei naamh nyouz, naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Meih nyei fuqv gengh liouc camv gorx njiec taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo duqv zipv meih nyei njoux en, duqv zipv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic naaiv deix zungv, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo buatc nyei se mouc mouc nyei hnangv, mangc mv cing benx. Mv baac yie mbuo sienx dingc maaih hnoi yie mbuo duqv buatc nqaengc, weic zuqc yie mbuo duqv caux meih yietc liuz yiem. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah liuz, yie mbuo hiuv duqv dingc meih daic weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh, bun yie mbuo haih ziangh weic meih, weic zuqc meih siev meih nyei maengc hnangv nor weic yie mbuo. Bun yie mbuo hnangv nor zoux mv daan gorngv jangx taux hnangv, zanc-zanc jangx taux, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex, meih nyei en zingh yie mbuo gengh gorngv nzengc. Meih siev meih nyei maengc. Zaangc Diex, meih siev meih nyei ndoqc Dorn weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh. Mv daan hnangv, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih naamh nyouz. Yie mbuo dingx laaih nyei mienh, goux hanh mienh, mienh jomc mienh, meih hopv yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei hmuangv doic, ceix nyungc-nyungc fuqv bun taux yie mbuo, tin-dorngh bun nyei nyungc fuqv. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, mv deix zungv se meih nyei naamh nyouz. Ninh mbuo duqv longc ninh mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Ziouv daaih. Ninh mbuo duqv zipv daaih, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, maaih ziex nyungc kuotv dongh yie mbuo haih caaiv zuqc ndorpc, bun yie mbuo faix fim nyei caaiv zuqc ndorpc liuz, bun yie mbuo haih jiez sin daaih haih simv jienv nyungc kuotv dongh caaiv nzunc. Haaix nyungc dongh haih baeng yie mbuo, haih yuoqc yie mbuo, bun yie mbuo simv nqoi. Haaix dauh doic, haaix nyungc doic dongh haih yuoqc yie mbuo zoux waaic nyei jauv, haih leih Ziouv nyungc, bun yie mbuo haih guangc nzengc, simv nqoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv meih gengh longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo maiv haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh. Nduqc nyungc yie mbuo haih zoux gengh ei jienv Ziouv nyei waac, muangx jienv Ziouv nyei waac hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv norm jiu-baang. Tov Ziouv ceix fuqv bun norm jiu-baang, weic zuqc norm jiu-baang ninh mbuo gengh maaih hnyouv oix fu-sux meih, maaih hnyouv oix gan meih, maaih hnyouv oix hnamv meih. Tov Ziouv aengx tipv siang-mienh bieqc daaih, siang-sienx meih, weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Loz nyei wuov deix bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv taux daauh taux mueiz. Yie mbuo gox jienv mingh, hnyangx-jeiv gox jienv mingh, bun ninh mbuo haih sienx wuonv taux daauh, bun yie mbuo mv duqv tuix bouc. Siang-sienx wuov deix tov Ziouv goux jienv beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hingh jiex hiaang orqv nyei jauv, waaic nyei jauv, bun mbuo haih leih ndutv waaic nyei sic, haih leih ndutv dongh waaic nyei jauv dongh haih yuoqc ninh mbuo nyei, haih pitv guangc, haih pitv dangx dongh deix jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.